Te bekkunore juju, mui ikkunu Kolkatat agong. Kolkatat breakfast guri arai ekkana mui sohoran gujjong. Bekkan do mui video no banang, pore mui aro degem dole gurinei video. Ei Esplanade hoi sangadik gurinei bir tai sinuju bajar, Esplanade ba Dharmatala hoi. Te ei jinissanotte mui jiyonge tram, iyani traino sanye mane. Tin dabba, di dabba se guri thai. Kolkatat agede ekmatro India-t ikkunu ei tram ani, tram hoide. Mui bidire no udong ebo. Video shooting guri no pare bilinei mui no udong, mana mui pijor gocchong hintu tara more mana gocchon. Next time gele mui hamakkai guri udim. Ekkana dorana lajanan sangadik mane didiri. Mui jani ekkana sahos gurinei udi dung, mui bidire video an tuli parlung. Jai hok, isan olode tram, tar poredi mui bus-ot gurinei jiyong. Ekkan Babughat hoide ba Princep Ghat sidu jiyong. Iyan so, iyan hoide Kolkatar bus-o ticket. Sade hi ekdom dok nei mane puro bedok. Jai hok. Te iyan Hooghly River. Hooghly River an sangadik olode famous. Te iyan Rabindra Setu. Na, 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 sorry, iyan Vidyasagar Setu hoide, Vidyasagar Setu. Iyot mui ek pola jiyong, ta hoi siyot train-o age. Iyan local train. Hai hure jeinei je dole gurinei se pai. Te iyan Rabindra Setu hoi ba Howrah Bridge famous gurinei. Jekke mane British-une ecchon India-t sekkene tara iyan baneyon. Te Howrah Bridge-o dol age, gom age, sangadik hintu bir, 1 second jirenne puro gari gora indi ejer jai. Te Howrah railway station-ot ekdom hai hure, aro Howrah jani tumi jo hamakkai gurinei mane siyot sei pariba mane se bridge-o. Te Howrah railway station-an sangadik guri dangor, ama India-t 21-chan platform age. 21-chan na 23-chan platform-an age, he. Te gele mane ekkena husiar guri theba, tenga poije siyani pocket dole guri pocket maribar sujug thai, ta jinis potro aribar sujug thai, se dole guri thele uje uje sole jomottun sare osubida nei, hono duribar nei, gom age. Mui Delhi jangotte, Kolkatattun Delhi rajdhani guri jebatte, ei siyot mui gujjong gai gai. To ekka mane hub sotorko gurinei ja pore. Gom lage platform ekka puron oye, hintu tobuo gom lage. Arunachalottun jani ele mane Tinsukiattun direct train pai Kolkata ba Guwahati, Agartala sittuno train age, ba tumi Agartalattun plane-ot guri pariba Guwahatittun. Sotta plane-ot ticket hintu bej noi, 2000, 1500 sikkuri pai. Sob somoi no pai, te ei train-an AC 3 tier, mui Delhi jade siyot Rajdhani Express-ot. Delhi lungong ikkunu mui. Te Delhi rail station-ano sangadik dangor, senotte idu husiar guri tha puribo, sangadik bahut bir bar, aro Delhi manuchun sedok mane gom noi. Te indi auto stand. Te aja gorong tumi dole guri theba, ei video bo gom lage, sigon guri video baneyong, gome thakko, dole guri seyo. Aro lak paibe ebong dole guri thakko, bye bye, juju.